করছেন আজকে? Ali bai soyabin. Ali bai soyabin. আলু আর সয়াবিন। আর ডিম? Dim tongo. ডিম রান্না করে সিদ্ধ দিয়ে দিয়েছেন? Rwngnogo kaham manwi phwrwngjago, cherairokno kaham sikha, kaham rwng phwrwngjago tei rwngnogo rwng swrwngwino kolok kotor, borok kotor, doctor, engineer wngbaio. Phiyaba o rwngnogono toktwi kwthwngrok bai mai charijagwi tongo rwng swrwngnairok. O mangpili kasui phaikha Hadrapara Senior Basic rwngnogo. Rwngni mungwi mid day meal toktwi kwthwng bai mai charijagwi tongo cherairokno. Rwngnok wngkha mwtainok bai baksa. Rwng swrwng khe se sinani, saimannani. Phiyaba Hadrapara Senior Basic rwngnogo mid day meal ni mungwi cherairokno toktwi kwthwng bai mai charijagwi tongo. Cherairokni sak dera khe aboni barja sabo nanai. Sitwtwi da toktwi kwthwng bai mai charima kwlai. Buma bupha songo poito chawino rwngnogo rwng swrwngwi di hwnwi rohoro tei haste haphango rwng swrwngnairokni mungsa kebengmung phaiya tei rwngnogono mai charijakna bagwi sep khlai rwmani. Phiyaba orobo tabuk kese kereng nukjagwi tongkha, mid day meal ni mungwi toktwi kwthwng bai mai charijagwi tongkha. O mangpili nukma yagulo rwngtang bedek yapri da romno kwrak abo tabuk naisingjak. হ্যাঁ? স্কুলে সঠিক পরিমাণে ক্লাস হয়নি, স্যার? পর্যাপ্ত পরিমাণে শিক্ষক আসেনি আপনার স্কুলে? কতজন টিচার আছে, স্যার? কতজন টিচার আছে আপনার স্কুলে? স্যার, কিছু জিজ্ঞেস করতেছি, স্যার। স্যার। কটার থেকে? এমনিতে স্যার, টাইম আছে, রুটিন দেওয়া আছে। না, কয়টা? 12:30টা। অ্যাকচুয়ালি কারেন্ট নেই স্যার। সমস্যা সেটা সবচেয়ে প্রবলেম, কারেন্ট নেই। ইচ্ছে করলে অনে এই ক্লাস কি নাম টাম ডাকা হয়েছে নি? 11টা থেকে তো স্কুল করার কথা। হ্যাঁ। তো আপনি যে কম্পিউটার ক্লাস দেখলাম করতেছিলেন, আমার দিকে, না, আমার দিকে বাড়াই দিলেন। না, না, তো পাঠানো হয়েছে না। এখন লেগে গেছে গা। আপনারা আসার আগে অ্যাকচুয়ালি কারেন্ট ছিল না। কারেন্ট না থাকার কারণে আমি ক্লাস করতে পারি না, সমস্যা। তো নাম টাম ডাকছেন নি? যে একটা ফোন করবেন। না, স্যার, আমি ফোন করছি। অ্যাকচুয়ালি স্টুডেন্ট আসতে চায় না, ক্লাস করতে চায় না। Class 10, 12 painani ba oe keha kotma kaham. Dyna Group of Institute Bangalore riye tongo free admission. Tre eligible students rokni ba oe government scholarship bo riyanai. Roni courses available tongo GNM and BSc Nursing, BBBSc, MSc, Paramedical and Pharmacy, BBA, BCA, BCom and MBA. College fee ni bagwi hinkhe nang wanani nangya, mani hinkhe government ni scholarship bai no pore mainai. Hostel fee mungha 4500 monthly marinai. Seats wngha limited, anbo ye daiphrwi nang bo number o contact khe di, tre admission larwdi. Tabuk Agartala o no national level ni rwngmari nadi India ni top edtech platform Physics Wallah. Kwtal jorani educational center tabuk phaikha Agartala o no. Tabuk no puila Tripura ni rwng swrwngnai rok JEE tei NEET amjokmungni bagwi phatar haste o thangya kwrwi Tripura haste o no national level ni batalaiwi mansinai. Physics Wallah Agartala Vidyapith o student rok doctor, engineer wngna muchungma imang nukthani o rwng kwrwng phwrwngnai rok bai chubamung, lam phunukjakmung, kok biti tei joto swngmung rokni phiyokmung mannai. Physics Wallah Agartala Vidyapith bahai khe kubuni slai juda, oro tongo strong institutional experience gwnang expert teacher tongo, salo damchar special doubt resolution rwjago, jesa jorao phano revision ni bagwi record video lecture rwna sep tongo, kwtal jorani technology gwnang educational infrastructure tei smart classroom, regular testing, result analysis tei competitive environment, national level exam ni jugali mungo well organized. Kwrwngsao no joto institutional tongkhor mano. Physics Physics Wallah Agartala Vidyapith bai kwrwngdi Tripura ni student rok national level ni coaching center bai baksa kaham swrwngmung tei batalaimung jugali manai. Admission chengwi se rwjakha, class dakti no chengnai, baksa batch pungwi se paikha, haikhe kwrwngdi Physics Wallah Agartala Vidyapith bai. Nikuma Physics Wallah Agartala Vidyapith, Nagarjala Bus Stand, Bordowali, Agartala, Tripura, pin code 799003, contact number 9311023818.